Bann frer, bann ser de Bambou, de Flik an Flak, bonswar. Mo bien kontan pou rezwenn zot ankor enn fwa seswar, mem si azordi se enn lindi e non pa zedi, kouma nou abitie, pou invit zot ankor enn fwa vinn gout parol Bondie. Larezon li sinp, se parski azordi nou finn rant dan Lasemenn Sint, depi yer, avek laselebrasion de Ramo. E donk, nou anvi invit zot viv se trwa zour, lindi, mardi, merkredi, kom enn tan de preparasion pou nou viv ansam le Tridium Paskal. Le Tridium, savedir trwa zour, savedir zedi, vandredi e samdi swar, dimans, seki fe trwa zour. Donk, le trwa zour de Pak. Alor, se trwa zour ki nou pe viv, lindi, mardi, merkredi, li pou kouma enn preparasion pou se tan de Pak, le tan kot nou selebre lamor e larezireksion Zezi Kri. Donk, se trwa zour la, nou pou fer vinn gout parol Bondie, enn manier enn tipe spesial. Donk, li pou enpe pli kourt, li pou enpe pli soft, si zot le, me touzour dan lespri pou nou prepar nou pou viv Lapak. Si zot le, anou koumans ansam, kouma nou abitie, avek enn san. Mo propoz zot le san Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Mo krwar zot tou, zot konn sa. Anou prepar nou dabor enn ti moman de silans. Nou tras lor noumem le sign de lakrwa, le sign nou batem. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Anou sante ansam. Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Vini zot tou ek zot fardo, mo va tir zot dan zot kaso, vini pou mo donn zot repo. Mo rapel zot mo lamitie, les mo dir zot enn verite, zot tou zanfan Bondie. Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Anou priye ansam pou demann Lespri Sin. Mo invit zot reponn apre mwa. Bondie nou Papa, pandan sa letan Karem la, to pe invit nou sanz nou leker e krwar dan Levanzil. Nou pe rasanble ansam an fami seswar pou nou gout to parol. Nou priye twa. Anvoy lalimier to Lespri lor sakenn parmi nou. Ouver nou zorey e ouver nou leker pou ki nou kapav konpran seki to oule fer nou dekouver. Ed nou konn Zezi inpe plis, pou ki nou kapav swiv li sak zour dan nou lavi. Nou demann twa sa par Zezi Kri, to Garson, ki vivan avek twa e avek Lespri Sin, pou lesiek desiek. Amen. Alor, bann frer, bann ser, nou finn rant dan Lasemenn Sint. Levanzil ki Legliz propoz nou pou seswar, li trouv dan sapit 12, Sin Zan. Zot rapel, mo ti deza dir zot ke se sapit 12, se enn sapit, kouma dir, ki prepar nou de pli pre a la selebrasion de Pak. Alor, pa etone ki levanzil ki Legliz propoz nou azordi sorti dan sa sapit la. Nou prepar nou ansam pou ekout parol Bondie, pou nou kapav answit ekout Bondie koz avek nou atraver sa parol la. Ta parole, Seigneur, est vérité, et ta loi délivrance. Sis zour avan fet Pak, Zezi ti vinn dan Betani, kot Lazar. Se samem Lazar la ki Zezi ti resisite parmi bann mor. Zot ti finn invit Zezi pou vinn dine. Mart ti pe servi, e Lazar ti enn parmi bann invite ki pe asiz atab avek Zezi. Mari, lot ser Lazar, pran enn flakon parfin ki ti fer avek enn plant bien, bien rar e ki ti kout bien, bien ser. Li vers parfin la lor lipie Zezi, apre sa, li souy li avek so seve. Lakaz la net ti ranpli ek parfin. Me Zida Iskariot, enn parmi bann disip, limem ki ti pre pou vann Zezi, li dir, "Kifer pa finn vann sa parfin la pou 300 pies larzan? Koumsa, ti kapav partaz sa kas la avek bann dimoun pov." Li pa ti pe dir sa parski li ti kontan bann pov, me parski li ti enn trianger. Limem ki ti kontrol finans e souvan li ti pran kas, ti met dan so pos. Zezi dir, "Les sa madam la trankil. Li finn montre seki li pou fer zour mo lanterman. Bann pov, zot pou touzour ena bann pov parmi zot. Me mwa, mo pa pou touzour avek zot." Anou aklam parol Bondie. Ta parole, Seigneur, est vérité, et ta loi délivrance. Alor, seswar, mo krwar mo pa bizin dir zot exakteman kot nou ete dan Levanzil. Zot kone deza ke nou dan sapit 12, savedir zis avan Zan, Levanzil Zan koumans rakont nou lapasion Zezi, ki koumanse avek lemoman kot Zezi lav lipie so bann disip. Se dan sa mem sapit la ki Zezi explik so bann disip sa ti parabol lagrin dible ki nou ti fek pe medite lotrozour la. Ki manier kan enn lagrin dible, li tom dan later, li bizin mor pou li port fri. Si li pa mor, li pou res koumsa mem. Me si li mor, li pou port so fri. E zis avan sa pasaz ki nou fek ekoute la, ena zistwar ki nou kone osi, kot Zezi ti resisit Lazar. Donk, sa pasaz Levanzil ki nou fek ekoute la, li fer swit rezireksion Lazar. Me azordi, dan sa pasaz la, mo anvi sirtou atir zot latansion lor enn kiksoz. Mo sir enn kiksoz ki zot tou inn remarke deza. Se ke dan sa pasaz la, seki, kouma dir, fer plis lefe, e ena plis prezan dan sa pasaz la, se parfin ki Mari vinn met lor lipie Zezi. E azordi, mo ti a kontan sinpleman invit zot nou res lor sa parfin la. Zan dir nou, se enn parfin ki fer avek enn plant bien, bien rar e ki kout bien, bien ser. Bann Zwif ti servi boukou parfin dan zot lapriyer. Dabor, bann lofrand ki zot ti ofer o Segner, ti touzour pans sa inpe kouma enn parfin ki zot pe vinn prezant devan Lesegner. E enn sakrifis, li vo kan, kouma dir, li donn enn bon parfin. Akoz samem, zot ti parfim zot lakaz, zot ti parfim osi zot lie de priyer. Dan tanp Zerizalem, ti ena mem enn selebrasion spesial kot bann la bril lansan. Al bril lansan devan le Sin de Sin, setadir le plas ki pli sakre dan zot tanp. Nou osi, nou servi parfin dan nou lapriyer. Mo sir kouma mo pe dir zot sa, zot pans toutswit parfin bann fler ki nou met lor lotel, parfin bann fler ki nou kontan servi pou dekor legliz, ke swa pou enn selebrasion maryaz ou mem pou lanterman. Sandout, alorizinn, sa bann dekorasion la, ena kantite lezot zistwar. Nou pa pou rant telman ladan azordi. Nou pou res lor so parfin. Kan enn fler ena so parfin, savedir se enn fler natirel, enn fler ki ena lavi ladan. Donk, enn parfin, se enn sign lavi. Kan enn dimoun li vivan, so lekor ena enn parfin. Okontrer, kan li mor, so lekor koumans gagn loder. Gran diferans, non, ant parfin ek loder. Alor, seswar, pou nou lapriyer, mo pou invit zot, kouma dir, fer enn, kouma dir, kan zot pran zot letan de silans la pou fer zot meditasion, port atansion bann parfin ki ena otour zot. Kouma mo finn invit zot yer, donk, mo sir zot inn met bann parfin expre dan zot lakaz. Si zot ena lansan, zot finn alim li expre. Alor, se avek tousala ki nou pou apros devan Lesegner seswar. Lesegner invit nou, kouma dir, priye spesialman seswar avek nou lene. Alor, anou fer enn tipe plis atansion bann parfin ki ena otour de nou. Anou fer atansion pou ki toumem nou vinn kouma enn lofrand ki donn enn bon parfin pou ador Lesegner. Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Vini, zot va goute, vini, zot va trouve Kouma nou Bondie bon. Kom dabitid, mintnan ki nou finn fer silans, nou finn medit ansam lor sa parol la, oubien plito nou finn les Bondie koz avek nou atraver sa parol la, nou kapav fer enn ti partaz an fami lor seki Bondie finn dir nou dan sekre nou leker. Ale, mo donn zot enn ti moman, zot partaze an fami lor seki Bondie finn dir zot. Mwa, personelman, letan mo pe medit lor sa parol la, mo pe fer silans avek zot, mwa osi, nou pe priye ansam. Mo santi koumadir Zezi pe demann mwa vinn enn temwin. Vinn inpe plis enn dimoun ki donn bann frer, bann ser gou pou ekout so parol. Koumadir fer so parol, hein, gagn enn bon parfin ki dimoun kontan, ki dimoun apresie. Enn parfin ki atir dimoun ver Zezi. Sa se seki mo finn tande, mwa, mo finn konpran. Mo ti a kontan zot osi, zot kapav partaz avek mwa seki zot finn tande, seki zot finn resanti pandan se moman la. Evidaman, zot pa kapav fer li an direk, me zot kapav anvway mwa enn ti mesaz, zot kapav anvway mwa enn ti call, nou koze, zot partaz avek mwa seki zot finn viv. Asterla, kom dabitid, nou pou priye ansam. Anou gard enn ti moman silans. Nou priye. Seswar, mo ti a kontan invit zot, nou priye pou tou bann relizie, reliziez. spesialman nou bann ser karmelit e tou bann lezot frer, ser ki zot lavi an silans, diskre, zot sinpleman temwin di Kris par zot prezans, kouma enn parfin. Anou priye ankor pou nou bann frer, nou bann ser katekimenn. Sirtou bann ki finn apele, ki sipoze resevwar lebatem pou Pak, me kouma nou kone mintnan, nou pa pou kapav selebre zot batem dan laveye paskal, me zot touzour an semin. Tou bann ki lezot atire par le parfin du Christ, par la prezans, par lapel du Christ. Anou priye pou noumem, pou sakenn dantre nou, nou bann frer, nou bann ser, tou bann ki diskretman dan zot travay, dan zot kartie, san ki zot fer bann gran, gran aksion, zot sinpleman temwin prezans di Kris. Zot osi, zot pe donn, kouma dir, enn parfin Lekris, la kot zot ete. Anou priye mintnan, nou tou ansam, avek lapriyer ki Zezi limem finn ansegn nou. Biensir, sakenn kapav dir li selon so labitid, an franse, an angle. Mo invit zot, anou dir li an kreol. Nou Papa, lao dan lesiel, sanktifie to nom. Fer to regn vini. Realiz to volonte, lor later kouma dan lesiel. Donn nou sak zour dipin ki nou bizin. Pardonn nou nou pese, kouma nou pardonn bann seki finn ofans nou. Pa les nou tom dan tantasion. Tir nou dan lemal. Amen. Anou demann Lavierz Marie osi priye avek nou, priye pou nou. Anou dir ansam: Je te salue Marie, comblée de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre toutes les femmes, et Jésus, ton enfant, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, prie pour nous pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, vous et vos familles, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit.